Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai May tarik 30 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, May tarik 29. Kuki Inpi Manipur rui May tarik 30 khou nationwide rally tatkai khang tithay kanmei khou, Thadou Inpi Manipur rui May tarik 29 khou nationwide rally tei cancel sw dat khang zaenghuay kan the. TIM tuang statement khou tei Thadou church leaders thei kanmei nunc ta politicize hamhmei thei Kuki political agenda khang sinswlou rio twna zaenghuay kan the. TIM rui tiipat kanmei press release khou KIM rui church leaders ganv thumh thei kanmei ta Kuki-Zo church leaders twna sinsw bammei tei nuh ni mak ge. Kaniw guay tei Thadou pastors khatni church leaders nunc Thadou Baptist Association India khou affiliate swna bammei nunc de, khatni kaniw guay tei Thadou community de twna sa kan e. Thadou church leaders nunc tuang panty kaniw tuang taanv khatni kaniw rui kat patlou kanmei tei nchumhmei thiak khou chakhwang swlou nina de. Kaniw zanc hei politics tuang chanamei taanv khang identity sinsw alatmei khatni ethnic narratives baihmei khang sinsw nuh mak ge twna TIM rui sa kan e. Mbuna TIM rui Thadoumei nunc hei Kuki identity khou rui cultural, linguistic khatni historical identity bai de khatni mak kanmei church leaders nunc tei kaling ramh makmei Kuki hamhmei thei Kuki-Zo tuang umbrella bangc khou bam mak ge twna sa kan e. Church leaders nunc ta swluai kanmei lam khou Government of Manipur rui National Investigation Agency ta investigate sw khang nsinlou kan the. Kummei zaeng rui stakeholders guay rui legal process nchumhna tatkai kandiu khang sw katuaklou put rio twna appeal sw kan e. Khatni mi khou hei politics tigutna public opinion ti kalai khang swlou put rio twna sa kan e. Ukhrul, May tarik 29. TM Kasum nam Ukhrul District khou ganvthau akhat kidney suaina thei kanmei khang theibei taanv tatkai bammei ding khou Kuki militants nunc rui tamei kapna attack sw kan the. Nammei nunc tuang cham theilayna TM Kasum dang khou naimei nam Patleizang Biakthang rui tamei kap guang kan tuang e twna sa kan e. Mi tei ganvthau akhat thei kanmei khou kaikhunhmei nunc lung kabiuna nkhamhmei theibei taanv taanc bammei ganv khou e twna sa kan e. Senapati, May tarik 29. All Naga Students Association Manipur rui Thursday nung Government of Manipur khang ultimatum tiipat kanmei theilayna Nagamei ganv charuk ta Kuki militants rui nim tat kanmei tei zaeng padeih lungc khou kabiu kachaimei tuang makna mpatlou dat khang sa kan the. Zaeng padeih ultimatum tiiloumei lungc khou Nagamei ganv charuk ta mpat dat mak ge thei state government ta boycott sw bam nuh e twna sa kan e. ANSAM rui mi tuang lat bam hei Senapati District Headquarters khou Emergency Presidential Council meeting dungc kanmei tang sa ndauh kan tuang e. Meeting khou tei ANSAM Unit President nunc rui guang kazauhlou kan e. ANSAM President Th Angtesung Maring rui chamlamei khou tithay kanmei khou Nagamei hei chuzaenghmei kahawmei ta de. Kuki militants rui May tarik 13 nung Nagamei ganv charuk ta nim tat kan sini khangna latlu tiipat mbu mak khang karam guang kan tuang e twna sa kan e. ANSAM President rui sa ndauh kanmei khou kaniw tuang demand hei tiilou bammei kaganv lungc khou tiguang tanglou mak ge thei Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui zaymei state government ta boycott sw bam nuh e twna sa kan e. Imphal, May tarik 29. National Highway phey 102 Ukhrul District khou May tarik 29 nung puat phungmei gari nunc ta ambush sw kanmei khou Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui pian makmei ndauh kan the. Mi tuang taanv hei lungning nthiammei state khou chuzaenghna lungc bammei ta sw katuak khang sw bammei nunc taanv de twna sa kan e. Kalanv attack sw kanmei tei Leingangching le TS Kasom nam kakhou e kumna mi tei Litan Police Station lungc khou e. Kuki militants rui khung e twna lwmsimei rui attack sw kanmei khou tei truck driver Nitish Kumar West Bengal thangc rui guangmei akhat thei kan the kumna police constable Disingam Maringmei kating kum 35 Sangaiprou Kabuikhul, Imphal West khou rui kabiu kan the. Truck driver thei kanmei khou lung kabiumei ndauhna Chief Minister rui Manipur tuang kabam guay khou tuzangmei puat biuna nai khang phungc kalu bammei ta sw katuak khang sw bammei hei mansei gaymei taanv ramh e. Mi hei Manipur khou latlu nai bammei ta kahawmei nunc taanv e twna sa kan e. Ambush sw kanmei ta state government rui Manipur khou chuzaenghmei guang dat khang karam bammei taanv ta kahaw makmei nunc rui sw tuang e twna sa kan e. Cham theilayna nummei nunc rui ambush sw kanmei truck tei Food Corporation of India tuang napsam phungc tat bammei gari nunc e twna sa kan e. Dimapur, May tarik 29. Zeliangrong Baudi Nagaland rui langna Jalukie Peren District khou mass public rally tatkaina May tarik 13 nung Kangpokpi District, Manipur khou rui Kuki militants rui Nagamei ganv charuk nim tat kanmei tei mpat dat khang demand sw kan the. Zeliangrong Baudi Nagaland tei Zemei, Liangmei khatni Rongmei Naga tribes Jalukie Peren District khou lungc bammei nunc ta represent swna bam tuang e. Mass rally tei Bring Them Home to My Banner bangc khou tatkei kan tuang e. Rally khou tei protest tatkei bammei nunc rui Nagamei ganv charuk tei kabiu kachaimei tuang makna mpat dat khang authority rui kazi naimei action sinthaulou o twna demand sw kan e. Rally tatkei kanmei tang representation tei Nagaland Governor khang tiilouna Nagamei ganv charuk ta mpat dat khang nkhalou o twna zaenghuay kan e. Representation khou tei Zeliangrong Civil Society Organisation 11 Nagaland khou naimei nunc rui sign swlou kan e. ZBN rui Nagamei nunc ta nim kanmei khou kazauhmei phuam khatni charai guay ta katumhmei lungc khou nim khang demand sw kan e. Imphal, May tarik 29. PM Narendra Modi rui appeal sw kanmei tang Manipur government rui Chief Minister Secretariat khou cabinet meeting tatkeina VIP convoy tuang size tirau kai khang work from home arrangement hei introduce sw khang, government funded foreign trip kaganv asak ntha khang khatni non-essential expenditure guay ntha khang latding laa kan the. Mi hei ntaw kandih kapwm khou suri rui kungmei tiilou bammei zaeng rui e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Maliangbu tarik 30 kum 2026. Lauthuan muak nai e, kalan neih nai e, tingzin muak nai e, zingbangc tingrey nai e. Maliangbu tarik 31 kum 2026. Lauthuan kalan muak nai e, tingzin zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta kanganv mak nga thuanc kumei ndauh e. Asai khang tu cham hei khou rui ngalou the. Ningthau ka lauthuan khwang 10 makhai kaimei ganv rui king nchamh dalou khou. Thuanc ku the.